ciang hi hi, 63 khawng a. Batai sawkamu naingan zi ci khawng, Nagate na Lawmpa pen tua bang thong khiat ding hi ci. Lawmpa hong khen ta ciang a kum liam ka sin kum thum hong koih, kum thum hong degree hong khiat hi bang sia lo. Bang mah le khasia kei in a tat nai zah na nga ding pen hong bawlsak hi. Khasia mahmah kei in ziau thu mai. In kum thum hong cih takteh a lo ciang le thong dia. Sayadaw a, chairman lai ma hi, tong ni hong ci e, kei bang lungdam lua, ziang le ka kai. Kum sagih pen bang kei pen tawh kan ngah pha lo e. Kum thum ai takteh, kum thum li li ka ti ta, lungdam lua kai e. A tua ding ka pai to, pai to ding a ci ka sang ka zel. Ka Pasian thu gen zel. Kawlgam pan ka tai gen a pen Kawlgam om thei nawn lo. Khatvei hi America pai lo min ni sawt pian tung hi. Hi bang a, i Southern Baptist hong en duh ci ngiat ka sum 3000 i om nang pe ding ci. Kei tua lai ulom Manila ka sang ka. Ulom Manila ka sang ka. Tua pen ka professor te ka, ka professor te ka, pastor te ki to, Kawlgam ciah ken, Kawlgam ciah ken, kei Kawlgam ciah diam pai, kei Kawlgam ciah diam America hong pai ding, America hong pai ding, hong pai lai. Pilna sin ding, pilna sin ding, pilna hoih khop ka ngah, pilna hoih khop ka ngah takte. Tua ka sang ka na ban song ding, tua te Kawlgam ciah ding, tua te Kawlgam, Kawlte pen, Kawlte pen Zomi te Pasian nasem te mi hai ta, Pasian nasem te mi hai ta. Hong ci vial uh ciang a, hong ci vial uh ciang a, na ut hiam master. Doctor la ding. Kawlte kia leng kicuah pianpian. Kia leng kicuah pianpian ding. Mate, Kawlte pen ei Pasian nasem te, ei Pasian nasem te, tang sawm hong zo ngei lo, tang sawm hong zo ngei lo, bangmah thei ngei lo, bangmah thei ngei lo ci khat ang. Kawlte kaihkhiatna ding a, Kawlte kaihkhiatna ding a, sang a kah kai ve. Sang a kah kai ve. Ka kah toto bel ong bel Kawlte la ka sem lo. Bel Kawlte la ka sem lo. Pen, a mun dang gam dang a kitung. A mun dang gam dang a kitung. Ut lo pi a kei bang a tung kai. Ut lo pi a kei bang a tung kai. Khatvei Manila pan a sang ka kau, Manila pan a sang ka kau, ka tawh khawl tak uh te ka cia. Kumpite nong mat sawm liau. Kumpite nong mat sawm liau. Ka laisa hi peuhmah. Ka laisa hi peuhmah. Korea va tai. Korea va tai. Zang tu zizen kai. Zang tu zizen kai. Korea pan a. Korea pan a. Hong ciah kikim tena ka ci mah. Hong ciah kikim tena ka ci mah. Ka innkuan mi lua sang ka lai a. Ka innkuan mi lua sang ka lai a. Topa nong hopih e. Topa nong hopih e. I Topa pen sam le hong dawng Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Zan ni tu ni a kikhel lo Pasian. Muslim ten sam le dawng. A thei ngei lo ten sam. A thei ngei lo ten sam le dawng Pasian hi. Amen. Halleluiah. Sam un na vai khat peuh uh. Tua pen ken thu ngen kai ve. Thu zong ngen loin tua hih banga ka om leh Malaysia lam a Thailand lam, ko tua man Thailand a, Korea pan Thailand a mission nei kai ve ua. Sianu a pai kei leh kei pai, kum khat kum khat a kikhel. Ka mission uh en to zel. A tua leh Topan hong sawlna ka zak takteh bang le bang leh cin ni sagih antang ka nupa ua. Thu ngen in ah, ka nih uh a thu ka ngen nget uh leh, Topan na deih nam leh, nipi ni sagih sungin ah, ai, sorry, ni 14 sungin sum teng 100 hong pia in ka ci uh ka nget uh leh, ni 14 a cin ma teng 100 ngah kai ve ua. Kei, Topa phalna hi ci van teng nusia. Oh, Thailand lam a kah to, Thailand pan Hat Yai ah, Hat Yai pan bus tawh hong pai phei kai ve ua Malaysia. Tua teng tawh Malaysia tung, Malaysia pawlpi khat phuan leuleu. Cih dan khawngin kei pen tua banga kumpite in hong man in ah, a mawng khan ah kha kua sung hong koih. Tua khit teh degree hong ciah un ah, tua khit teh Mungzua thong ah hong pai. Mungzua pen ka doctor lakna hi ve. Kum thum doctor ka va lakna hi. Mungzua thongpi sung. Baih lo vai maw guai. Khat veivei takteh tua lawmte a nam bel gen kei nin. Lawmte pawlkhat hong kete bang. Kikhawm ni ci leng zotzawh tapa om nawn lo. Tua hi ciang na siate uh na na it un cih zong gen nuam ing ei. Amen. Aina, siate khawng peuh khat veite it lo thei in langpan ding khawng peuh mawk sawm thei. Hi lo. Siate in pen thuak ding tak tun America gam ah IS te bang hat hen la. Tapidawte that khin ding ci leh siapa masa pen kiman ding. No teng bel kei no pawl hing peuh ci le cin zong nong kiman lo di lai ve. Siapa pen kisel thei lo. Hong mat taktakte, kei bang mat takte ka upaten teci pan ding nangawn bang hia, ka degree hong khiat ni ding uh a, ka upate in ah, nih le thum in ka siapa in bangmah hih lo hi, bangmah ci kei ci peuh leh taya ti luat ding hi teh sia aw hong ci in ah, taya tu ci pa, khayai taya tu ci pa hong sapsak. A kuamah bangmah pau ngam lo. Ko bangmah thei kei ung, siapa tawh om khawm kei ung. Ko bangmah thei kei ung, siapa tawh om khawm kei ung. Nak muh thadah huai i ven upa teng. Hi lo a hia. No upate bel tu mah mah zong kithat ding ci tun. Kei a pai mawkmawk hing, a kikhawm mawkmawk hing. Hih ka pawlpi kei ci le cin zong piang. Tu laitak bang migilo teng bang kaplup sawm le kei pen kaplup loh phamawh. No teng a peng thei. Nai ve hi lo a hia. Hua siapa nong sama pai hi ung e ci le cin na vek uh a mawhmaina ngah ding migilote khut sung pan. Ei pen tun thu gen kei mawk uh i cianga, kei zong hi lai zang keng i ci hanga thu na gengen ve ung ci le ciang kaplum phei dita. Siate pen kipeng thei lo. A tua nia pen ka tawh, ka mai-ah tawh hong koih uh. A tua ma pen hong koih uh. Ka mai-ah hong koih uh pen hih ciang hen ci pu inah, siapa in hih lo hi ci, ka upate thum bangin ci leh kei pen a tong kiphel a, taya ti luat a inn a ciah ding kai ve. A tua hi lo. Lawmte in bangmah ci ngam lo mawk ahih cianga, dena kong cih, siapipa pen tua kipan kum 3 le a lo ciang thongdan kikhia hi ci hiau, zam khat kitung a man hi lian. Lawmte Mangpau le, it is finished. Bangmah kigen thei nawn lo. A thongkia hi ta. Ena, tua ma kha 9 bang a mawng kha nang koih. Mungzua lam paisuk, Mungzua kum 3. A hiang, tua zong leuleu pen kei tet takteh Topan kha mangthang man ding ang puak ahi ve. Kei sangkah sung ci liang e. Mungzua thongpia ka sangkah sung. Khamang evangelist ka pai sung pen Sittwe lam panin ah Kali Kabaw kipuak ding 3000 khawng pai. Myitkyina pan 1200, Zangkong pan 500 a cih pen signboard khawng a deng khangno honpi khat 1800 thiam khat hong kipuak cih bang. A nene pan hong puan ko Mungzua thong tung ahih cianga ken Pasian thu genpih a gen in mi bang piangthak, haksatna thuak uh ahih ciah piangthak uh ahi ve. In amau zong tua haksatna a luat nadingin ah, hih leituahna haksat luat na si uh hangin ah, tawntung nuntakna suaipidaw kici khat om hi. Tua pen Jesu a umte tua laitak tung ding hi ka cih pen a vekpi uh a letkhan. Mi 3000 ci len tu zihziau. Ken zong a sia khat hi buang i cia bangmah i neih loh hanga a thong sungah bang kisam nai uh a ci. Va hopih kai ve. Sia aw ci duh lo peuhmah hong ci hong vaihawm sak in cin. Tua laitak ei Zomiten ci, a duan zeih kha ka let laitak uh ahi ve. Zomi ci tapidawte. Ka ciante khat in amah zong buaih ngahsa in lawmpan. Tua zong gengen leng sau in ah, tua bel kong teti khan ah tuate gen nawn kei nin. Tentei Pasian thu sungah lut ni in ah. A tua pen lawmpa kiangah hong bang khat tunga tua a pian, a duan a pian zeih kha lenpa U Tenong in ah, sia ken bata tuamtuamte cial khin ta, tampipi gu in kei sum ing in, ken zaw den mawk ing, no tapidaw den pen gu lo ding bel hong ci keng. Tawmtawm bel gu nu cin keimah liau khop ding bel gu kei nuteh hong ci sese. Ei tapidawte na hong um zo lo ahi ve. Mate, hong um taktak zo lo. A tua tak cianga ko hong sawl ahih cianga, hih a duan zeih kha len ding kuam nai uh a ci, ken sem ning ei ka cih leh, ha, nang pen phungzi ngah lo, phungzite, Khristian siarawte phungzite ngah lo ci mawk. Kei zong thongkia hi veng, bang kilamdang tuan ka cih leh, na mite ci-in ah, ka Chinte khat amah buaih ngahsa in tua pa sam. Lawm aw, hih laitak nasep ding khat om ei ci. Sia bang nasep ding a, kei zebet pai ding maw ci. Zebet hi kei, nang tun nasem ding hi a duan zeih kha len ding hi teh ka ci. Tua pan hong len, a dang bel gen nawn kei, tua kikal ah thu tampi om lai. Lawmpan hong len in tua Zakhai lam a tuamtuam pan hong pai tak uh cianga, ci duh ung a cihna le kei bel tavuan la pah. Xi Jinping me, a mange ca ne, thamen ne sa ne kong kong sa ya me. Buh si le ci meh ding, Mihingte pen guai, tuni khawngah en aksa nangawn duh nawn lo, voksa nangawn duh nawn lo. Khatveite bang ne ding hia ci lungkham hel. A tua thong sungah ci nangawn hih cia liah ciauciau ding siang vaihawmsak in ci. Tua ka vaihawmsak ciah kipan gupkhiatna thu deihtak kigen thei. Ni thum hong om un ah ken zong gupkhiatna thu gen. A vekpi uh a piangthak, a paikuan ding tak uh ciangah thongmupa, thongpai ci pan thu gen. Na pai nading uh pen nop mahmah hi. Kisilna khawng zong om hi. Liah nading zong nuam mahmah hi. Lungkham kei un ci kei. A zuau vive. Nop lo lua kisa, kisil le uh bual sung khatah tuak. A tuak masa pawl bel siangtho lai. A za bang a tuak khit tete lawi bualna bang ta. A lawmte pen buan kaisa tua a tuak suk uh inah. Tua pen a tung pana sen tet cinah bangza hiam khat buan nin tawh a paikhia. A tua teng amau zong a paikuan nite thongpai ci pa thu a gen khit teh kei zong thongpai ci khamia sayadaw le khana pio cinte. Kei zong tawmkhat gen nuam kicam lan zaw ya le sayadaw ci. Kei zong gen. Kei bangbang hi zong kong gen thei om ken thu ngetsak ning. Thu ngen ni ci. Ken thu ngetsak inah na pai na pia uh a tua gupkhiatna lungdamna thu kong gen pen hoihte na cing unla, hi leucin leitungah kimuh nawn lo hong vangamah kimu ding hi hang. Amau zong ngai, ken zong thu ngetsakin tua khitatte a amen khawng bel kisinsak man lo ahi ve. Ka man takteh tua luya la lula la nai ca ba si, tua nai ca ba si. A te shin lo muro thawara pia di te nu na tu pa si le. Ko ye ta ma yang yo ku mong na ma mi ba men a mian sung tui sung nai ca ba si. A te shin do Jesu Khrist na ma nai sumun kong tong pi le. Le wei do se ka an nam ba i ka cel. Ta duk, ta duk, ta duk ba phaya. 3000 in ci hel pen, ka thong uh pen ling ziazia ahi ve. A tua amen sinsak kha lo sese ka hi ve tua. In, a tua teng tawh amau zong pai in a pawlkhatte pen sia ro hi ci kapsa khawng a vantungah kham kongkhak piang na dawn ding nong ciah tak ciang ci mawk. Amau pen a sim a sia le kituat ahi ve. In, kei bel khamangthang a vei ngiat. Tun zong bang hang pawlpi pan khawl ka hiam cih leh, pawlpi ka let nawn lohna pen, pawlpi len leng pen a no teng maitang mu den di mawk kaih cianga, hih pawlpi ba len hi leng mithak zong kibehlap khol lo. Ei Zomite pen Malaysia kikhak pian tai cianga mithak kingah zo lo mate. Pama mikangte khawng kikaikhia zo lo. Pama i benete khawng zong kikaikhia zo lo. Mawk aih cianga khamangthang mat nading pen baih lo aih cianga vak khia leng khamangthang kitam mat zaw ding hi cinah Topa i sum met bawl ding a paikhia kai ve. Topa leng ka huana. Amen. Kai leh teci khangkhan lengnak tua thongkiatna thu bang bel a vekpi a kigen, a vekpi hi lo, tawm bek kong e uh hin, tua zong sawt dek ta inah. Dentak ciang hih siapa pen sawt lua, zan khawng teng pai kik takteh na ciamteh uh a maitang hun piak nawn lo ding ci leu cin buaihuai in cin maw. Tua hi ciang hun piak lai ding pawl a ut kai ciang tua a kipan suk ni ei. Dena i genna Lai Siangtho sungah a masa pen inah Topa Jesu leitung hong paina pen gupkhiatna pia ding hong pai hi. Amen. Hi lo a hia? Gupkhiatna pia ding, leitungah mi kibawlsiate, mi zawngte, mi gentheite in lungdamna a ngah nading unah leitungah Topa Jesu hong pai hi ci. Tua hi ciangin ei Lai Siangtho sungah i et tak ciang mi pawlkhatte in gupkhiatna thu zaza napi in Jesu honpa le gumpa sang thei lo ahi ve. Bang hang hi mawk hiam, ken bang a tel lo. In i Lai Siangtho i et tak ciangin ah Piancil Lai Siangtho lian 1 neu 26 khawng en lehang Pasian in mite pen ama lim le mel tawh a kibang hong bawl hi. Eite pen, kei hong zui vo, eite pen Pasian lim le mel a sun mite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng nuin Pasian pahtawi dih ni. Praise the Lord. Pasian in a lim le mel bang hong bawl. Khat le khat i ki-et takteh Pasian lim ahi ve, hih pen Pasian mel ahi ve ci i kitel ding. Tua hi ciang zong ki-it pah ngiat lel ding. Amen. A nuai lamah i et suk leute ciang bang kimu hiam cih leh, a tua tungtawn panin ah Adam le Eva in ah amau Pasian kammal singgah na nek uh leh a lai-a om pen, dangte ne thei napi in a lai-a ne lo ding cihte lamdang sa mawk uh hi ciang lawmte na hih min bel hih ken ci leng, hih nuam semsem. Tuna zong dena a nunga tute kong ci pen khial kai ve. Tua kipan a nunga na tu un hoih mahmah hi hong ci leng zan khongte tu nuam nawn lo ding naih ciang vua. Mate. Hih in tu nawn kei zong ci leng tua siapa khat vei hong pai in tuang cih peuhmah ka sih mateng tu ning ci lai ding nai ve ua. Hi lo ahi a. Sih mateng diang. A mundangte bel lai kia cin pawlkhat pawlpite bangin ah nungtolh pawl tutna ci sese uh ahi ve. Tua hi ciangah nunglam tu ding pen a kingah kei ngah le kuamah ut nawn lo. In a mailam mah kidelh teuteu. A mailam tu leng nidang lai, Lai Siangtho sang khong ka kah takte kei bang a mai gual a ka tut kei leh a gual nihna tu hamtang kai ve. Siate pau hoihtak kiza, siate gente hoihtak kiza, kitel mate, a nung khawng a ten tel pha lo, sang naupang bang tam leng class khat ah khatvei 45. A zak bang phamawk leng a nung lamah ten bangmah tel nawn lo. Ahih ciangah a mai mah cucin tel leng ihmut suang mahmah zong sun class bang nai 1 nai 2 khawng bai kipat takte, an kham khit gilvah ihmut suak lua sangkah lai pen tua bangah bang cia kiham nai lo vai ciangah maw kinaupang lai ci ni ei. A tua lai kua sangkah ihmut suak peuhmah i mai-ah siate om mah kai ciang hak zelzal in i siate kilim muh peuhmah i ciang kilusu ngam nawn lo vai ve. Tua ciang a mai-a teng pen, zak bangah na a sem thei ci ni ei. Tua hi leh hih laitakah i etsuk takte tua singgah hong nek uh a kipan Adam le Eva hangin ah Roma lian 5 a neu 12 ah mi khat hangin mi khempeuh a kisia khin zo ta hi. Vekpi a kisia khin eite pen. Tuate Roma lian 5 a neu 19na sungah khat hangin mi khempeuh pen diksakna kingah ngah zo hi. Khat a cih takte Jesu a genna hi. Tua Jesu leitungah hong paina pen ei teng khempeuh diksak nadinga leitungah hong pai a singlamteh tungah si ahi ve. Tua ciang no na pawlpi bang CZBC, Calvary Zomi Baptist Church hi ahi ve maw? Calvary Zomi. A Calvary na kheng lai vo tun. Calvary ciang na na khawl kei viau teh. En Calvary singlamteh, Calvary mualah i cihcih mate. Tua singlamteh ken velvel ning. Hi na, hih Calvary mual tungah Topa hong sihna pen tua le dena i gen, "It is finished," a cih pen ei a ding khempeuh a vekpi a pawmang, vekpi a zomang khinta, nang hih kul nawn lo. John Gospel John lian 1 neu 29na ah, tua Tapa in, en un, Pasian Tuuno, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno ci-in Johan in a nungzuite kiang na gen ahi ve. En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno. Tua leitung mawhna vekpi a puakhin zo in tuni nang mawhna le kei mawhna om nawn lo. Singlamteh tungah vekpi a Topa in zo khinta. Tua hi ciang hih a nuai lamah ensuk lehang, eite pen mimawh lua kisa dawimangpa tate kici lai ahi ve. Johan lian 8 a neu 44 ah, leitung na pa un dawimangpa hi, na pa cih bangbang na gamta uh a, na pa nung na zui ngiat uh hi ci-in. Hih pen sawtveipi gen suksuk kei ning. Tuate a nuai lamah i etsuk tak ciangin ah, Topa Jesu sisan hangin eite pen diksakna a ngah mite. Hi na, leitungah mihaute khatvei mahmah in ah mi khat cin lai a cin ah, mizawng inn sung pan a khangkhia ing, mi genthei hi ing, mihaute eng ing a cih Pauno i lasakna sungah khat om ahi ve. Tuni-in leitungah hau citak a hau a, Pasian a thei lote pen Lai Siangtho sungah tuate hauhna sangin nang zawn tawmkhat na neih phadawm lai, phazaw lai hi ci ahi ve. Pasian thei si lehang tawntung meikuanga pai ding. Hi mawk in ah, tua pen en thei lo in lawlaw se nopsakna bek mu hi cianga a Pasian khawng thupi sa mel lo. Ei tapidaw mite zong pen khatvei takte i mutel taktak hiam? Mate, i mutel taktak hiam? Pasian i theitel taktak hiam? Mate, i theih tam i tel tawm. Pasian pen i tel ngiat ding. Jesu in palugumpa sang, Lai Siangtho Johan a lian 10 khawngah en, sorry, Roma lian 10 a neu 9 khawng panin simsuk lehang, amah pen na kam in mang inla na lungsim sung um lecin Pasian ta hihna na suak zo hi. Topa Jesu pen i kam a mang ngiat ding. Tunung Falamte, Khalkhate kiang ka thugen laitak amau pau tawh thu gen kai ve. Khalkha tangval khat hong dingto zeza in ah, Sia, kei pen kei le kei a hoih a kiciamteh hingin, Jesu pa kei zei piangthak ka kisakna, tunin na gengen takteh Jesu Honpa Gumpa sang i ngei tun, mipi mai le sianu le siapa mai-ah sang i ngei cin hong dingto in hong awng zeza i ve. Tuate kei zong khukdin o lawmthu ngen ni, kipsak pah ni ei cin, tua kipan piangthak. Amah pen Malaysia lai-a migilo mahmah khat hi tua. Hi gangster te i sawltak ahi ve. A pute sum tam zang lo mawk ahi cia, a puten thah ding a koih. A sangkam pen a theih takte sum tampi tawh tanun tawh tak pana suakta in, tua kipan hoih lohna sem nawn lo ding. Jesu hanga piangthak lo. A tua ci piangthak zong om kha thei ding hi ve. Ei le ei kikhel pong cih khawng maw. Kikhel in ah ei le ei a hoih lama kikhel suan cih khawng. Tua hi ciang, tuni in ah hih lai zong i et tak ciang, Jesu in a vekpi a zawhsa hi vaw guai. I mawhna khempeuh a sisan tawh sawp siang. Hebru a lian 9 khawng i et tak ciang, 9:12 sungah, a si tawh hong sawp siang, a si tawh ei vek mawhna khempeuh hong siangthosak siset. First John sung bangah, i mawhna khempeuh a lian 1 a neu 7 sungah, ama sisan tawh hong sawp siang siset zo hi. Hong siangsak khin zo hi. Halleluiah. Hebru a lian 9:24 sungah, ei a dingin vantungah va ciahto va ci hi. A Pa kiangah a sisan vakin, Pa aw, hih mite a dingah ka buak ka sisan, a cih takteh a Pa in i mawhna phawk nawn lo ci hi. Tu laitak pen amah Honpa Gumpa sang le sang lote i mawhna Pasian in phawk nawn lo, zong thei nawn lo. Bang hang hiam? Ei tanga Tapa hong kikham ahih ciang, tunin na nuntakna, na nuntak sungin Jesu Honpa Gumpa sang na kamin mang ngiat in. A mang lo pawlkhat om lai hi ve. No kiangah bel ci keng in, mun dangdang ka painate ah la kihoihsak napi in ah la hi taktak lo. A tuate in pen lungnopna kicing ngah lo ahi ve. Lungnopna, saklamte in lungnopna tawldamna a ci uh maw? Tua i ngah nadingin pen tua sisan lo ngalin bangmah sem thei lo ahi ve. Tua sisan hangin ah i mawhna khempeuh maisak khin zo a, ei pen Pasian tapa hihna Topa'n hong pia khin zo. Tua hi ciangin ah tuni dong Rom a lian 8 a neu 34 bangah Jesu in ei a ding thu hong ngetsaksak lai hi guai. Halleluiah. Topa Jesu pahtawi ding ei, khut bengna tawh. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Jesu vangliatna kilang semsem ta hen. Tunin leitungah mi lut theih lohnate ah Jesu lut lai hi guai. Khatvei tua ka ngaihsun le kap ngeungeu ka hi ve. Topa, na si tawh nong tatsa na mite hong muang lo lai lua na hia? Kap hi ngei. Tun zong ka gente kap. Muslimte kiang khawng a, Muslim numeite kiang khawng, Topa amah le amah kilang Topa'n thu gen hi guai. Jesu in ei thu-um mite hong muang nai dek lo. A ko Pasian nasemte hong Topa'n ka lut theih lohnate amah lut ngiat hi. Muslimte kawm khawng, bang khem, Sumeria gam khawng, Syria gam khawng, hih Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia cih khawng le Muslimte tam mahmah khawng ah Jesu pen a lak a la lut in. Tua hi ciangah David La le Siansan tu in a gen takteh, Muslim khawl e thu le Muslimte la sap hang a dawng, kuakuan a sap zongin a dawng Pasian a cih man ahi ve. Pasian in pen en i gen lo a, a hi hang i theih zahzah in gen ding. Muslim tangvalpa khat bang a pianthakna pen, meileng lenmat ka zuak leh ci, amah Sikh biakna hiam ka ti zaw, Hindu hiam aw, Sikh biakna a lai ka simna mangngilh ing. Tua leh India meileng lenmat zuak laitaka khat pan lenmat hong lei in ah, a sum tawh, a tua vuisa tawh hong pia phei khawm ci. Kei zong a sum ka sim leh a sum teng cing ahih ciangah answer sung koih. A tua vuisa a tax pen, hih pen lai thupi khat hi ding ci, kepsa guang ziau in nitak ka man takteh sim ning ci in ah. Tua cin ka hih leh, kei zong nitak zum man khit tak ciangah inn ah ciah in, ka khan ka tun takteh, ka room ka tun tak ciang ka room sungah tua lai ka sim leh, tua Jesu sam in aman hong dawng ding a, na kiangah hong pai ding hi ci. Kei zong A takpi mai mu lo cin, tua ka innkhan sungah, ka room sungah khukdin thu ka nget leh, ka luzang pana hong vot suk in ah, lungnopna khat pen ngah citak ka ngah ci mawk hi. Ama gen maw, ka lungnuam lua mahmah in ah, kigen thei lo ci tua lungnopna pen. A den takte Topa Jesu in, ka tapa na sap Jesu a kici pen keimah hi ing cin, ka kiangah hong hopih ci. Kei zong tua kipan ka lungdam lua ci. Pasian taktak mu ing ei ci in ah, tua nitak ka nu le ka pate hopih in, nu le pate aw, Pasian taktak mu ing ei tun, ka cih leh, a nu le a pate in hong ciah himhim phot dih aw lawm hong ci uh ci. Kei zong a lungdam ding sa in ah ciah. Ka ciah leh, ka pa neu hi tapa pan meileng station ang na dawn ci. U, u aw ci. Bang ahi a? Inn ciah mah, inn ciah peuhmah kei uh. Na ngawng kitan nading tem ki-at, i inn nuai-ah na kiphum nading khuk kito khin ta ci mawk ci. Ka pate pen na lungdam lo lua khat na hi mawk ci. Kei zong tua le bang ci ding. Hih tak panin ah nong tuanna tua meileng hong paite khat ahi zongin, a paisuakte khat zongin tuate en inla, tuang kik in ahih kei leh paikhia kik, paisuak lel in cin. Kei zong tua mawk ahih takin a ci in ah, hong kileh kik khat. Meileng zui in ka pai leh, tapidaw mite pen a lungdam mite hi ding, a nuinuite hi ding, bangcite ahi tam ci in ah, ka meileng tuan kawmkawm a pai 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 in khua khat a tun teh ka tuak ci. Tapidaw mite pen a maitai ding ka zong ci, khat zong ka mu kei ci. A nui sisiai ding, a hi sisiai ding te maitai. Tua hi ciang na paina peuh zong mawk mai gumgum lo ding. Hi lo ahi a, mai gumgum, pawlpi sunga upate bang le pawlpi sunga pawlpi mite tu, thuman lohna khawng, ahih kei leh na hehna khat peuh khawng. Tua pa man ka paipai leh ka muh mite pen maitai khol lo ahih cianga, ka lut nading ka thei kei in ah, inn khat ka lut leh siate inn khat na hi ci. Phadawm lai maw, siapa inn ah ka lut kha in ah, tua siapa kiangah, siapa aw, kei tua bang tua bang hi in ah, tua bang tua hong pai hing ka cih leh, tua leh ka kiangah hong om o cin. Siapa in nasep ka huh, a inn tansinzi khawng, a huan khawng ka khawhsak in ah, siapa in kum 3 ka phak teh Lai Siangtho sang hong puak ci. Inn ah tua tak pan Lai Siangtho sang ka tung ci. Lai bel haksa sa peuhmah ci. I Lai Siangtho maw, pai toto pai to in ah, a tomnate BTh khawng pan a pan to pan to in ah, M.Div Master khawng kah toto khit tak cianga, PhD ngah in, tun a nu le pate zong a vekpi uh a tapidaw suak in ah, aman a nu le pate tu laitak aman a nak en mahmah laitak in, India ah. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang en va gen leng a heh suak ding, Jesu kut ah a lut hi mawk ahi ve. Jesu in pahtawina, minthanna, gualzawhna, vangliatna nei tawntung ta hen. Praise the Lord. Tua hi nu le naute, tunin na kamin Jesu in pal gumpanna sang takpi hiam? Tua pen number 1 hi. I san takpi ding. Na san nai kei lo zong tun ding lel un. Kuamah mi maitang et zong kul lo mate. I san nai kei le hell gam a kia ding hi mawk i cianga, a kam a mang a, a lungsim sung a om mite Pasian ta hihna. John, Gospel John lian 1 neu 12 ah, tua mi a umpa mi khempeuhte in Pasian ta hihna ngah zo uh hi. Tua mi a cih pen Jesu a genna hi. Tua hi ciang ahih kei leh nangmah kiang na om sungin ah Jesu sam in. Tuni ciang dong i kisapna peuh sam lehang hong dawng Jesu hi. Halleluiah. Jesu in a aw khawng a nuntakna cilbawl lo ahi. Amen. En khat veivei i cilbawl bek hang. Mate. En khat veivei i cilbawl hang, Jesu in cilbawl lo ahi guai. A kisam peuhpeuhte kiangah pai. Omnipotent. Mun khempeuh ah a om ahi ve tua Jesu pen. Halleluiah. Tuate nuai-ah tapidaw Jesu honpa gumpa san khit tak ciangin ah, i nuntakna sungah siangtho nuntakna kisam hi. Siangtho nuntakna. Tununga Maryland lam ka zin khat a numei khat i hong teci pan tuang gen ning ei. Sia ko maw, Malaysia pana ka paikhiat theih loh tak uh teh, Topa, Malaysia pana America nong tunsak leh khaini kunza, kunpawng sahdah ka muam nawn kei dih, ka hai nawn kei dih ci. Ka kiciam ngiat uh leh Pasian in hong paisak in Maryland lam tung takpi ci. A tua le ko zong tua ka thunget uh thei loin hai veve, ne veve, muam veve, hih veve. ka hih veve lo, ka tapa uh cidam kingkeng pen, ka tapa upa pen uh tun zong hitan khawng pha belbel in ah a om mawh mahmah khat in, hong kisat in hong tet manggawp in si dekdek mawk ci. Thum vei hiam li vei hiam khat hong tet takteh, Topa cin ka kah gawp leh na thungetna phawk hiam cin Topa in hong gen ci. Topa bang ahi hia ka cih leh, tua teng tua teng ne nawn kei ning ci, ka lungsim ah hong kilo ci mawk. Tun na ne veve ve, tua hangah na tapa lak sawm kai ve ci mawk. Kei zong Topa ne nawn mahmah kei ning ei Topa ci, kap ziahziah, kilumkhuk ziahziah ka hih leh, tua kipan ka tapa hong nuamtuam ci. Tawmtawm tet lai ci. A tua pen ka pa na na hai lai, na na muam lai, tawmtawm na khoih lai ci. Tua tak ciangah ni vei thum vei hong tet ci ahi ve. A masa zah hi lo ci. Ken mawhna nakpi a kisik khin kai ciangah hong tet ta zaw lo, a iang bei lo ci. A tawpna tak ciangah thum vei bang tet kei teh, kei zong ka pa uh ka et teh, ka pa in pen na muam ciauciau lai ciangah, hei a pa, na tua tawh na tapa khek sawm maw? Nang na tapa sang tuate it zaw maw? Na khawl ding a khawl lo ding, ka cih leh amah zong, Topa khawl mah ning ei, ka tapa hi ci sak. Tua kipan muam nawn mahmah kei ning ci, tua kipan ka siangtho vilvel uh ci ahi ve. Amen. I Lai Siangtho sungah na pumpi pen Pasian biakinn ci mawk ahi ve. Amen. Kha Siangtho tenna. I pianthak khit takteh Efesa lian 1 a neu 13 ah bang ci? Note lungsim ah Kha Siangtho tawh seal hong kitum. I lungsim sungah Kha Siangtho seal hong kitum ahi ve. Ei pen Kha Siangtho tawh kiciaptehna. Mi ciapteh hi lo, kumpite in seal tup hi lo. Pasian in seal hong tum. Tua ciang Pasian tate hi ve. Tua hi ciang tuni a kipan den tate ki-apna zong sam lai ding. Tuni Mangkangte le kikhawm nawn lo cia, sun nawn lo kikhawm zong phamawh lo. Aina. Zing ciangah lo kuan dingte tua bang peuhmah le bel kikhop man ma ciah hel ding hi ci. Hina, ki-apna zong sam lai ding. Ahi hang hong pai samsam ding ina. Tuni bel hong tok nawi, zan khawng tawh hong sam nawn loh man kithei lo vai cia maw. Tuni bel huaiham mahmah ding kai ve. Tua hi teh i Lai Siangtho sungah na pumpi pen Pasian biakinn, Kha Siangtho tenna ci giap in. Hih sungah Korintu lian 3 a neu 3 sungah zong, note suangpek tawh ki-at hi nawn lo, satak sungah ki-at hi nawn lo. Na lungsim satak, laina tawh ki-at hi lo in, na lungsim satak sungah kha a ki-at lai, na a kilangkhia lai. Lungsim satak tungah kilang hileh. Tun hih khawng a tettu na thute uh. Pawlkhatte in bel tun mi pilna bel sangte a kiphiat thei a bawl uh ahi ve maw. Pawlkhatte bang a sih mateng a om ding a bawl uh ahi ve. Nidang tangtawng a kithute bang pawlkhatte in deih nawn loin dawivai tawh thute bang a phiat uh hang a bei siang lo lai. Tuate bel lim tawh suai in tui tawh sawp leng kepak lo a bawl uh ina. A hiang deihtak sawp leng bel ke veve cih khawng maw. Tua hi ciangah lungsim satak tungah a kithu, a ki-at ahih leh Pasian lai pen mang ngei lo ahi ve. Kha Siangtho tawh ki-at ci mawk ahi ve. Tua hi ciang hih Korintu Lai Siangtho, Korintu nihna hi tua ka gengen. A lian 6 a neu 16 pan 18 ciang khawng, note Pasian biakinn na hi uh a, tua biakinn sungah Kha Siangtho a om hi ci ahi ve. Tua hi ciang i pumpite pen Kha Siangtho tenna hi in, a siangtho lo i zatzat leh Kha Siangtho in nang pen hong beel lo ding, mi za hong min thei lo ding, gualzo thei lo. Denai Lai Siangtho simna, Philippian a lian 4 a neu 19 sungah, van a ka hauhsakna, ka hauhsak mah bangin note deihna khempeuh kua tawh ci ai ta? Tapa Jesu Khrist tawh kong kicingsak ding hi. Hong zui vo. Van a ka hauhsak mah bangin note deihna khempeuh Tapa Jesu Khrist tawh kong kicingsak ding hi. Halleluiah. Khut beng ziazia. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu min tawh lak pahpah ding. Tua hi ciangin ah i nuntakna sungah i pumpi pen Kha Siangtho tenna hi mawk ahih ciang, tua Kha Siangtho tenna pen i siangthosak ding. En dena i gen pen Korintu lian 6 a neu, Second Korin lian 6 a neu 16, 18. Tuate nu Sam 24:3 pan 5 ciang i et tak ciangin ah, Pasian mual tungah kuate kah ding a, kuate pai ding hiam cih leh, lungsim siangtho a nei le khut siangtho a neite. Kunza khawng a lawnglawng lo, sahdah khawng a malmal lo. Tua khit takteh cian na sa lo hi a guai, a chaw zaw lui gen dia. I om khak zenzen leh tapidaw nuntakna pen tuate i khoihkhoih loh ding thupi ahi ve. Amen. Tuate i lawnlawn leh Kha Siangtho in ei tungah nasep ding zah na sem thei lo. Tua hi ciang tapidaw i hihna kum 20, kum 30 bang pha ta in ah, Topa na hopih hiam cin. A man takpi in hih khawng bangah i gam i khua panah tapidaw sa a pai hi ve. Hih lam i tun takte zong a mikangte muhtel ding leh a thei lote muh dingah kinungta zo lo. Kigenkhia ngam lo. Tua hi ciang mi in Pasian a muh nadingin a diakdiak in ah i nuntakna mahmah kilangsak ding hi ve. Halleluiah. Hi lo ahi a, nuntakna tawh kilangsak ding. Tuate nuai lamah en leuleu lehang bang kimu suksuk hiam cih leh, Lai Siangtho den a i genna bangah Pasian lungsim siangtho a neite le khut siangtho a neite Pasian mual tungah a kah ding uh hi. Tuate 34-na, 8, 10, 12, 18 lam i et tak ciangin a bang na ci hiam cih leh, Pasian mi siangthote pen humpi le sahang, humpite gilkial in nek ding om lo hang, Pasian mi siangthote cikmah lawhsam ngei lo ding uh hi. Amen. Lawhsam ngei lo ding ci mawk ahi ve. A gil a kial uh hang nek ding a nei lo hang Pasian mi siangthote lawhsam ngei lo ding. Tuni ei pen America gam tung ta. Hih America gam pen pilna i lak zawh zahzah a kingah ahi ve. Amen. Kei bang ka kum tam khit cia tung ka hih cianga tam lak pha lo ka hi ve. Ka theihsa teng zong hoih bek lel in te ci pian in ah. En ka cih takte, tua i tate, hih laitaka nu le pate kum 30 tungsiah pen pilna sin nuam ciang bel kisin thei lai. Manila sang ka kah lai-in kum 41 hi ngei. Ka sang mante kum 44 pha ka hi ve. Hi in ah, pilna bel teek cih bang thei lo. Thei ahi hang i kum tam takte i sin nop zan kisin thei nawn lo. Lai nangawn zong tua zah tan kisiam nawn lo, kimangngilh maw. Nidang lan Lai Siangtho sang a sang lam kah ding ka ngaihsutsut pen lawmte khat bang, Siapa aw, kum 41 na cin ma-in ah sang kah in hong ci ci in ah. A tua pen ka up kei leh Manila sang ka va kah kik takte, lai pen a lot a lot ngah zo nawn lo ka ci a, a ta lot ngah hi zel, hi zen ka hi ve. A ta lot ngah hi ta. 40 val ta ka hih cianga, 41 khawng kipan a ta lot ngah ci zial pia ka zial pen khatvei bang a khatna ngah velval ka hi ve. A siam pen pawl a kipa veve lai maw. A hai pen a bel kipa sam lo. Hanciam tentan leng an nih, a thumna lina bang kingah. I Khamtung a lawmte khat in ah lai vuan in ah a khatna ngah, a pa kiang, "Pa, pa, kei a khatna ngah ngei." A khatna i cih bangzah hi a ci, khat nambat khatna hi ve. Tawm lo lo maw, a 10na ciang bek ngah lai cin. Ngah lecin a cih dan a. In, ei lam khawng a nidang lai-a 10 a ngah khawngte tam kisa in ah, i pate in a theih loh dan maw. Tanglai i pate in a khatna ngah ngei ci leh tawm lo lo maw na ngah ci mawk ahih cianga lamdang sa. Tua mah bangin ah lai bel hanciam lehang a kithei. Hih a khangnote nakpi hong hanciam un. Ni khat nite hih gam vaipuak dingin Topa in ei Zomite hong zang ding hi. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni, praise the Lord. Hallelujah. Zomite ka cih takteh na tate uh gam vaipuak ngiat dingin thu ngen ngen un. Amen. Ken bel um ka ve, ka paina peuh zong gen. Zomite taltang a kumpi suak lo ding ci kikhen lai ang lopi. Aina kikhen lo. I tanute khong, i tapate khong kumpi suak dingah thu ngen ngen ding. Kumpi si gen lehang vuanzi coh khong tung ding ahi ve. Ahih kei leh miudaw vuan khong hong phuak na hih, Indianapolis bang a mate, Indianapolis rong ei pau hi na, Indianapolis, police, palace ci khong. Lamten a Mangpau ngel pen Indianapolis ci dakdak sen maw. En Indianapolis mah ci ngiat le nuamsa. Ei tua pen ei Khamtung pau ahi ve. Ei Khamtung Chin Pyinete pau. Hin, hih gam bangah miudaw vuan khat bang nei mawk leng guai, ei teng bang Obama hun lai lawmte na hong pen tawh, lawh tawh nuai a teng in ah, en i bawng mi bang suah a pai hel ding hi ve. Aina, tua hi cianga i tate ding thu ngen ngen, nu le pate thu ngen ngen un. Amen. Thunget hanciam ding, sangkah nawn lote zong na za thu a khan nading a loh zungah tisa nei mahmah lel ding. Pute hong pai kei, lai leader te hong pai kei ci tu phiauphuau lo ding. Pai ta le pai ta kei le sem. Amen. Tua hileh min zong dik hong san citak hong sa leh no thupha ngah ding na hi ve uh. Na thupha pen ei mite tungah hong luang ding ahi ve. Halleluiah. Deihtakin ah manager vive bang suak lecin na naitha hong tam ding ahih cianga siate khawng hong pai takteh Kawlgam pana hong paite tam piak zaw deuh nin, Pi Duante pen tawm piak ni cih kul nawn lo. Hi lo ahi a, a kei zong pastor nasem, Kawlgam pana hong paite pen 300, kei letna bangah 300 ka piak uh leh Pi Duanate pen 150. Pi Duan gel uh a te Kawlgam a hong paite pen amau a paina pen lansei sikin mi na pia in, ko Pi Duanate pen hong kihehpih pha lo. I mawtaw tawh pai kei, datsi bei, vanleng khawng en mat let mat le in pai tangtang. A tua pipate 150 piak uh leh a kote pen 100 khawng kipia kiaukuau. Khatvei khawng pau ziau in khawl leng pha lel. Hi lo ahi a, khatvei khawng pau din khawl ziau ding. Ai tua bel lungdamna tawh dangko i cih pen min hong pia zongin hong pia kei zong Paul in ah mi tampi ka ngah nading kei pen a neu pen mi sila ka suak hi ci mawk e Paul in. Tua hi cianga kei bang bel no teng sila hi pah ka hi ve. Na pawlpi sungah om nau zong sep ding a om leh ka tam sungin hong sawl un, hong sepsak ding. Hi lo ahi a, tunung biakinn phuanpuai ka va paina khat a mun le gam bel hong gen kei ning. Lawmte ka cin siau ka biakinn hong honsak ci ka va pai uh leh huh kul kei mawk, gim peuhmah ka hi ve. Tu teng pen zana zong zanvakte zui huai mahmah napi in ah zui leng zong zanvakte lungdam tuam ding mate. Siapa thusiam ei ci. En kizui zo lo gim kei mawk ka hi cia tu zan bang ko zong sianu tawh zui zo lo in inn ka na mumu le sianu la inn lama sanggamte khat hopih. Hia Pacinte innkuan hong tun ciang dong na i mu lo, kei zong hong tun tate tho in ah a innkuan ua thu ngen nei cin thu nget pin tate lum. Khang khat zong khang lo lo ka hi, zingsang nai 7 la lang nai 8 sa deka tho pan hi zen ka hi ve. Tua biakinn phuanpuai a ka va pai pen lawmpan sia na huh kei le kizo zo lo ding i biakinn hon ding pen. Ni no nia pen deihtaka ka dianpih tua teng pen ua hih banga slide kap nading khawng vekpi a zo. Tua nia pen nitak nai 10 te zo demdam kei ua zingsang tungah ka kipat uh pen. Gim, cihtak gim. Tua hi ciang sawl ding a om leng sawl un, hong sepsak ning, no teng sila hing. Amen. Topa Jesu in zong a gol a utte a neu pen hi hen ci. A nungzuite i khe sawpsak ahi ve. A neu pen suak. Tua hi ciangin ah i tapidaw nuntakna sungah ei pen Pasian ta. Topa Jesu in pan kumpa i san khit takin Pasian ta hi in. Tua Pasian tate i yah pai khuan. Mate. A vekpi a hoihtak i ngah nadingin ah nek loh ding, muam loh ding, dawn loh ding, hih loh dingte. Tun no i Indianapolis bangah zu bang nipi ni kizuak lo ci ahi ve. Tuni zu dawndawn khawng na om khak uh le bel, zu dawn kiukiu lai khawng na om khak le tuni bang na leikholh kei la buai nai ta ve ua. Ai na. Ka inntekte nong gen in maw, Palam in, Palam ci zi nang e. Pacin in nong gen in ah. In, ko state pen a hoih dan pen ka myudaw wan pau, ka bang khat pau na, ka state bang khat pau na wan zi pan zu zuak thei lo ding nipi ni ci lian in tua bel na se lua ci ahi ve. Nai bang sat ta hia. 4 le lang 3 hi pan ei. Tua hi ciangin ah tawmkhat gen suk lai ni. Ka cihnopna tua bang hangin gupkhiatna le hih tapidaw nuntakna tawmkhat hong gen ka hiam cih leh thupha kicing i ngah nading piakkhiatna, dente piakkhiatna hong pai lai ding ve. Tua hi ciangin i nuntakna sungah, tapidaw nuntakna sungah ei thu um mite kician taka i kalsuan lo Pasian thupha zong san ding za sang lo. Pawlkhat ten ci thei ding. Tua hi leh sia, a thei lote zong hau veve a, ei a theite bang hang hau lo kici ding ahi ve. Ei a theite pen ama thu manga, ama deihna bangah i gamtat takteh Tapa tawh hong kipiaksa, leitungah kuamah i gen zawh loh thupha a ngah ding hi ve. Tua ciang khat veivei a cian ngian zong Topa kiang dong un. Topa bang sem ding ka hiam, ko pai ding ka hiam cih zong Topa kiangah dong leng Topa in hong nak dawn lua mahmah hi. Ken tam veipi Topa dong den kai ve ka pai nading uh. Hih pastor pan ka khawl ding zong Topa leitung bup vak nuam ing cin thu ngen, ni sagih thu ka nget ahi ve. Tua pen Topa nam nih pawlpi ah sem lai ding cih leh ko mawtaw khat bek nei ka ci hong a, Sia Nun Zang le kei mawtaw zat ding om nawn lo. Topa pawlpi ah sem lai ding ci a nong deih leh mawtaw khat kei zat ding hong pia vilvel in. Tua deih nawn lo a leitung bup pai ding a nong deih leh sum a tawm a tam hi kei, ka theih ngei loh, ka upmawh ngei loh khat pan sum hong khak hen ka ci. Ka upmawh ngei loh kiang khat pana sum hong tung ahi ve. Unau sanggam zong hi lo, khat kiang pana ka lamen ngei loh khat pana sum hong tungin Topan ama nasem ding a pai khia ding deih hi cin. Tua kipan pawlpi ah khawlkhuan ngen in a vak vivet kai ve. Topa pen sam leng hong dawng Pasian hi. Tunin na lunghimawhna, na lungkhamna, na lung sungah a nop lohna om le zong, na sibuai na sepna ding Topa sam in, Topan hong dawng ding hi. Amen. Topan hong dawng loin om lo ding hi. Topan a dawng Pasian hi. Tua khit tak ciang paisuk leuleu ni. Inah ei tapidaw mite pen a tamzaw inah piakkhiatna lamah tampi tak kisam hi ve. Tu zong den biakinn lam nading cinah upa pan thu hong nget takteh Topa kong nget khel uh leh cih khawng cin. Mi biakinn khawng sap inah i pawlpi i biakinn kawmnate in cik ciang tai tam, i naupangte in bang na lawng kha tam cih dip kuatkuat sang. Ei a ding pen Topa na deih ngiat. Ahih cianga en zong thasan ding. Amen. Thasan ding. Gentehna tun na tax file diktak nai ta ve vo maw? Tax file dih ta. Tua tak ciang inn khatah 500 maw, 200 ta maw paisak ding. Ahih kei leh a tawm ngahte tawm zaw deuh. 9,000 ngahte bang 500 khawng khinsak pah ding. Cih khawng mate, a tua bangin zong na seh khit uh bel thei khang inah. Tua bangah ei lam pan zong nakpi thasan ding. Kei bang Naga tongtan ka om lai. Biakinn lam ding cin 3,000, tua lai khawng 3,000 pan ka khasum pen 1,000 zong pha zo kei vaw guai. Inah, ka Naga tongtan ka kipat. Biakinn lam ding cin ken tua 3,000. Sipuai tamate piak zah mah pia uh. A iang kigilkial tuan lo hi. Hei in Naga tongtan bangah a biakinn sung pen hi cia mah phan cin, a sau lam zong hi tan khawng mah phan teh. I sang themcik khat hua a nawl a a awng teng bel pa ken cin maw? Hi a awng pan hi lam teng cia pha ding ahi ve. Tua biakinn lam ding ci thu ngen, thasan ding ci piakkhiatna nupau ka cih khat bang uh. Lawmnu bang inah amah pen meigong va ci kha leng sihzak dah hi lian. Lawmnu na tawmna takteh kei meigong hi keng, Jesu ka lawmpa hi ci ngiap in. Mi pasal neite piak zah mah pia ding ci-in tua sumbawlte 3,000 mah ka don uh ahi ve. Tua pan lawmpan tua lai hutah man zong lawmnu zong 3,000 mah pia. Meigong ut lo ci ngeu. En hong hanciam mahmah. Tua banga nakpi tha ka santeh biakinn a kilawm mawh lo khat Topan hong pia mah tawh. Hih zah en bel hua pa mah meng a tuamtuam bel uh ken ei bel a biakinn hawl hi lian inah. Tua pen zo tunung khat vei takteh kum 30 bang ka taisat zawh hi mawk ahih cianga, Sia aw, i biakinn tuk dekdek ta inah a tua puah phat nading sum teng 50 bang kisam hi ci mawk uh. Ka laisai koi a la ding. Tawmna taktak ei zong thu ngen ngen, thu ngen ngen. Sianu kum ta ka hi ve. En pia ding i cih mawk hang i zite na ut kei le piang thei lo leuleu. I zite a utna dingah zong thugen siam ding kisam ahi ve. Tua bang hi mawkin Pasian gam a ding nasepna hin i tui tak hangin zong thupha ngah ni cih khawng mate. I cih kei le zite pen tua ah sum piak kul kei, Kawlgam sumin teng 10 khawng pia lel in ci ziau lo, kitang thei nawn lo ahi ve. I zite zong pen lawmten amau singgah na ne mang khin ta i cia ei sang na tei zaw veve uh ahi ve. Aina, aina. Sung piat ciat sung khatah na khat peuh khentat ding cia numeite manlang zaw hi ei. Kei zong ka zi pen Mangpau zong kei sang siam zaw. Thukhentatna zong kei san manlang zaw. A kei a ut penpen in tua zah cih vat ding pen ama a zong kingai pian ahih cianga mataw. En khentat cin amah lungkim le pen a kikhawl thei hi mawk ahih cianga. Tua ciang innkuan sungte zite hong thupi na sa un. Aina, papite, zite zong thupi na sa un. No numeite paupau kei un cih khawng ci lo ding. Ngaihno tua bang ngaihsun vengin nang hoih na sa hia ci dekdek lehang a ngaihno khawng masasak leng amau zong amen ci lianlian in maw. Ken tua bang khenta ding ei. Tua bangin sem ding va ci leng e, kikum nai lo pia nang tua bang vaihawm maw cin i lawmte hong pam ngatsan leh ei bekin i sepsep hanga nuam lo ahi ve. Innkuan sung kilunghimawhna suak pah ahi ve. Aina, a tun zong pen innkuan a thu ngen ding, i biakinn lam nading thu ngen ding, Topan bangzah. Tua hi kei leh upate seh zong hi lo ding, no mahmah in thu ngen. Topa aw ngai. Topa aw ngai lecin tul bang hong piasak di lai ahi ve. Dena ka cih zanga pen tawm lo lai ding ahi ve. Aina, Pasian in mi lungtang koih peuh le na biakinn lam ding pen, na biakinn lei ding uh, tukum mahmah zaw lei zo ding na hi ve ua. Hi lo ahi a. Tua pen Topan hong thuk kik di ven. Tua hi leh hih Lai Siangtho Pasian a tapa khat a neihsun, nih a nei hi lo a tapa khat a neih hong pia. Tuna en bang pia ding. Biakinn i cih pen Pasian a, khat veivei ten biakinn khawng a naksep ten ko kipatsa hi peuh cin kipatsak lullul thei. Nang kipatsa bel mihing lam pan nangmah hi teh. Ahi hang Pasian biakinn hi i cih theih kei leh tua i biakinn pen a hawm thei ahi ve. Topa na biakinn ding lam ngei. David kumpipa na biakinn ding lam nuam lua kisa kipei in ah, aw kham le ngunte, sumngote tampi tak khol zizia. David kumpipa hong kipan Topa kiangah thu nget leh, David aw, ka biakinn siangtho pen nang lam thei lo ding. Na tapa Solomon in biakinn siangtho lam ding. Na khut sungah si tam luanglua hi ci mawk. Nang pen gal lo ding a kong koih bek hi cin. Biakinn lam ding zong hih sungah pawlkhat om ding na hi ve uh a. A lam thei lo ding, upate bang zong lam thei lo ding khawng hi thei. Mi taitai ahih cianga ka mukhum lo ahih cianga ci pong ni ei. Upate pen na khempeuh kideihsak luan siate khawng zong i paupau na i kam khum lo mate. Lawmte khat a upa khawl lo khawngte hong gen le peuh min lunglut zaw cih khawng zong hi thei lai hi ve. David in tampi tak khol in ah, a sih ding takte Solomon kiangah tuai-a tuai-a khol khin ing cin ap ngekngek in Solomon in hong lam un ah, tunung i kumpipa Donald Trump in gen lai ahi ve. Israel Jerusalem ah bia, tanzung ka lam ding uh hi a cih leh tua laitakah Palestine te na kheh lo mahmah cin Pasian Lai Siangtho a kimna ding hi ta hi cianga tua pen tua ama vi, wanji chopa Benjamin Netanyahu a kici. Tua pa in ah Donald Trump a ding thu nakpi ngetsak ding hi. Kumpi dangte in gengen napi un ah khin toto in tun ama tungtung in ah aman a sep ngam kei ngal leh cin Pasian in a hun tungsa ta hi cianga tun tua lai-ah capital khuapi taktak hong phut kik ding uh ta hi ve. Nidang lai en Jerusalem pen ei theihna a tangthu, a tawng tangthu ah en pen Jerusalem a khuapi saksak le na hi nai lo ahi ve tun. Tun a Donald Trump in ah, Trump in deihtak a hong bawl khit takteh capital taktak a hong koih ding uh hi ta. Tua pen Lai Siangtho cinna. Tuate tunungin Russia kumpipa tawh amah tawh biakinn lam ding a cih zong tua bangah a maihte na lam kei ngal leh kuaman kilam ngam lo. Mivom, hi taka i Muslimte biakinnpi pen a lai-a kiphut geu mawk ahih cianga tua pen peikhia ding un Solomon biakinn hong tung kik ding uh ci ahi ve. Tua ciang bel hun tawpna a nai semsem ta hi ve. Tua ciang u le naute thungetna zong panpih ni. Aman hong khoih ngam giap ding. Tua ciang biakinn khawng zong tuni-in ah i pawlpi buppi a kilungtuah nading, mipi lungsim zong i lak theih nadingin ah thungetna mah tawh hanciam ni. Piakkhiatna lamah. Tua hi ciangin ah hih Lai Siangtho ah piakkhiatna nihna a gol pen a piak kua hiam cih leh Abraham in hong pia leuleu ahi ve. Abraham i a piakna pen nam nih in kigen in ah Pasian in i theihsa in Pasian a nget takteh Abraham in pia. Mual siangtho Moria mual ah ka paito paito in ah A tun ding, a tun a biak dekdek khawngte uh tapan, pa aw mei lam a, sing lam a, a sa koi lai a mawk hi a ganhing a ci. Topan vaihawm in teh cihcih la tapa nung le hen mawk. En i tate hen ngam lo di ve hang, Topa aw i zavei sawm ta zongin a. Mate, haksa ding ai, i tate nung le hen a, tua tau tungah koi a meihal ding cih pen kuan hih ngam ding. Pasian a zahtak luat mahmah a nuntakna, a ngaihsutna pumpi tua hang Pasian in ah na lungsim na ngaihsutna hatna khempeuh tawh Topa zahtak in a cih tua hi ve. Topa ding a le pe ngam ding, sem ngam ding. Dena sianu tawh biakinn lam bang lawmte lunglut khangno pawlkhat kia ka gen, amau zong teng 20 bang kihel. Ko nupa in teng 30 ka piak uh hi ve. Teng 50 lak a ko nupa in teng 30 val pia. Tuate bang bel i nupa in kilungtuak kei le sianu bang ut kei le a man lian. Suk kiakia kha sum khong i san takteh ta tamzaw 10 ah ko bang 10 a nia pia kai ve uh. Tu ciang dong mission zong thauh lai. Tu laitak man lian mission khat thauh kai ve. A tua zong keimah ut a ka thauh hi lo. Nidang lai-a ka kiang pana ka pawlpi ang kikhawm a pa Kawl a nu Thado lamte hi inah India Bangalore ah kei thim ong inah sia aw tun kei mission kipan ding hing man lia cin. Tua hi leh na pai nading sum nei maw? A zi zong pen tua India te mah Sente le bangte i pakta. Bang khatte, Sente le hua lamah minam dang khatte maw? A kithuah hi inah. Ko zong Bangalore pana paikhiat nading lansei khak. Manlia tun ciang dong lansei siksuk. Manlia kipan tuni ciang nunglam pawlpi ka let lan pawlpi ten zong bel a inn sam nading huh sam. Tun kei khawl kai cianga mangmat nawn lo kha ding uh ahi ve. Tua hi teh ka cihnopna ah tatana sep i cih khawng hih leitungah zong na san ding thupha hi. Vantungah zong na san ding thupha hi. Halleluiah. Mi sangin a tamzaw pia in Topa itna hangin. Halleluiah. 12, ko bang ka nupa 12 tu dong mah a pia. 12 khen kia. I Sizang i sanggamte pen nidang lai-in ah sawm a khat piak pen kuamah hilh nuam lo ahi ve. Amau ngiat ah sawm a khat pen Pasian thuguk in kuamah hilh lo ding. Tua hanga Sizang mi peuhmah pen mipil misiam hong omna pen amau sawm a khat na pia uh cianga ei Tedim mite pen a nungah kidelh. Ei nung lamah tun Falamte in hong delh uh ahi ve. Falamte gamah khanlawhna taktak a tun pen kum 2007 Khalkha i Tuiphum biakinn pia tung ahi ve. Nih kikhen lian. Hong kikhen takteh tuna Khalkha biakinn pia zong mi dim veve khang lo. Tua takteh a kikhenkhiate zong a biakinn sak uh golpi tua zong mi dim veve. En ei teng paikhia leng mi a tawm ding sak le hi tuan lo. Pasian gam tangzaina cih i tel ding kisam. En ka cih tak ciang Pasian gam a ding pen tun en i theih tak ciang tun hih laitakah guai sawm a khat pia lo na om kha zenzen uh maw le? Ki om kiukiu thei hi ei. Na piak kei le tua kipan pia un. Hong ci nuam ing. Sawm a khat na piak kei uh leh hamsiatna bup na tungah tung ding. Na tate uh kipan na khanggui uh ah mi ban ngei lo ding. Marka lian 3 a neu 10 pan na sim dih ve vua. Vantung kongkhak hong paden paute hongin thupha dim lecin kong pia ding hi. A kei thei khempeuh sawm a khat piak kei leh lawlaw seng tung ding pen natna hi pai ve. I tate tungah natna hong tung ding. Gentehna hong tung ding, zato tai den ding. Appointment ci i siapa buai semsem. Hi lo ahia? Tua hi ciang sawm a khat manman na pia un ci hong ci nuam ing. Sawm a khat manman pia leng zong kicidam, zong nuam. Sawm a khat manman na piak kei na hih khuankhuan uh leh pawlkhat khat ka paina pawlkhat ten hong sim gen. Sia maw, ko sawm a khat pia leng i bil teng kicing nawn lo hi ven ci maw? Bil kicing nawn lo cia ko pia lo ci maw? A kicin takte pia lehang bang ci piang thei ding. A kicin loh mah na piak teuteu mah Pasian in hong pia hi, Pasian in hong mu ahih cianga ka mihingpa thudik ei cia Pasian in tua kicing lo khempeuh hong vaihawmsak ding ahi ve. Halleluiah. Khut beng ni ei, praise the Lord. Halleluiah. Tui, hong zui vo. Tua kipanin Pasian sum sawm a khat ka gu nawn kei dinga ka pia den ta ding hi. Jesu min tawh kipsak ni, khut beng vo, praise the Lord. Halleluiah. Aina, tuni pawlpi bang inn 30 daih ciang uh a, tua laitak nasem a tawm pen khat, mi 30 i pawlpi a nasem om ahi ve. Tangval tuat lai ding. Tua lo, tun tanungak, ta tangval a neite bang, na tate zong sem ding, inn khat ah nih, inn 40 inn nga nih ta kuan ding, tuat ni ei. Bangzah hia? Ni mun nga 10, ni mun nih, 35. Hi pai ve. A dang inn 45 teng tawh 40 val in na sem. 11 manman pia lehang, i biakinn sungah sum pen a hak kei ding ahi ve. Amen. Hi lo va hia? Tua hi cianga 11. Abraham in a tapa pen a piak dingin Pasian a genin a bil kha ahi ve. Za nuam lo. A bil hum. A tawpna le Topa nong sawl lai leh va pai ning ci a, tapa tawh pai lengleng. A hal lup ding a tapa keng. Ei hi leng dawi hong gen hinteh, ut lai zang keng ci lai ding. A tu zong prophet pawlkhat ten piu in ah, tua nu prophet piu bel muang mahmah keng ci. Sia Khai Suan lihliah leuleu pen ka paktatna Sia Khai Suan in aman a genna khat ah, khatvei prophet te hong pai in ah sathau thawl khat hong pumzut i tawk peuhmah ing ci ahi ve. A hiang tuate khong zong na dawh pongpong lehang a phattuamna khat om ve aw guai. Sia kei ve ci ahi ve. Tua khit teh Tedim, tua pen Kalaymyo DC ukkatha sep lai maw, AG pan. Tedim ah ciahto leuleu in ah, khatvei nupi thum le li khong ka nuang pan hong sei dei zoi, sei, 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 Topa hoih lua ci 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 un. Sia Khai Suan dollar do, dollar do ci mawk. Kei zong kai buh, ka kaikhia le a neu khat na hi in ah, ka dawh le dimei dimei a zit kai la khak in la, lupna nuai a koih phei ci, koih leuleu. A golzaw om lo maw, golzaw ci leuleu. Ka puan koihna thang i pi sala ip khat bung kha leuleu. Tua tua dawh leuleu, dimei ci leuleu. Tua dim takteh khak hencip lupna nuai seng phei leuleu. Tomna tat na i na om nawn lo maw ci mawk un thum vei na i ta. A tua cianga ka puan uh a hoih tata ka koihna, ka hem bek a neu khat om in ah, tua kaihkhiat kul a, tua a sungah lot phei kul. Tuate ka dawh takteh dimei dimei khak o ci. Khatvei teh 1900 kum, tuni le kum 5 kum hiam khat a Korea hong pai ve. A tua Korea ka pai ding takteh a sum dollar ka dawhna teng la ka ip uh tua teng bek nei ka hih ciang uh a, a dang hi thei nawn lo. Khat pen hon kul, hong leng i dollar dawh teng leng mang ding a ci in ah hong nuam pha lo. A kei zong a tawp nuam na bangbang hi le ci in ah kaikhia in hong in ah, tua teng tawh ka van guang in Korea pai. Ni khat ni nih, nipi kal khat khong pawi sim. Lawmten na lansei hong pia kik ding hi cin, Doctor Jung Ki Chun lansei pia ding ci ahih cianga, a lansei bel a tua pian ding 10,000, a teng 30 hong pia ci. A tua lo peuhmah sum hong lut lo. Tua laitaka ko Korea omten, ei Zomiten, Zomi Nam Ni ka bawl uh ahih cianga, ko ka biakinn pan uh a 150,000 pia. Keimah piak hi lai, i Zomite zong pia kei lai. I numing tua lai. Tua teng tawh a man a dollar kidawh kei a, koi tak pan hong luang mawk ding hi ci a ka et leh ci. Nipi ni, nitak lam khat biakinn a gol mahmah khat a, mi, tua nin bel mi 30,000 hiam khat kikhawm ci. A tua laitaka thugen ding kisam, a man zong Pasian thu ka gen kangkang ci. Kei pen ka khe bai hi mawk ahih cianga, lamto a bangci pai a, a suk khong a bangci pai a, bangci a lungdamna thu gen ti hiam ci pen amau a za nuam lua na hi zaw ci. A nung pana a naupa, tun bel doctor in, Doctor Tuan Lian Tuang a naupa tu in, U Khai Suan, na thugen khel in, nang Pasian thu kuaman za nuam kei. Na Pasian thu na genna, mualtung na kahna, mualnuai na kumsukna, tua pen bangci kalsuan na hiam, bangci a lungdamna thu gen theih na hiam cih min tuate za nuam bek hi cin. Ka thugen ka khel lian ci. Tua lawmte khat cin campaign sak Korea tawh. A thugen a khel le upaten tabaw ciah luai cianga, hi cia cia tutphah ka kigual zihziah biakinnpi dim. Biakinnpi gol ci, golpi ciang 30,000, 40,000 bang kikhop nai cianga, upa li in ah dialkang khat, dialkang cite tua pawpale na kang golpite a kiu li pana len un ah, hi cia cia, hi a mi a tu zihziah pen tuate, hualam nawl le hil nawl a upa li in kai in paipih dara, a tunna peuh a mi ten a lom a lom a lot, kei zong ka sermon kawm e ka et leh. Tun bel ka dollar dawh man petpet. Ka dollar dawh bel tutung ngai ngei ci na. Ka sum uh le teng 70 cia khat ka ngah ci. Teng 70 ka ngah inah, tua tungin bel ka deih bang teng Pasian in thupha hong pia in, khat veivei takte prophet te khawng zong hong cih zong mang leng hoih lali ci ahi ve. Sia Khai Suan amah zong a um lua hi lo, ahi valval pawl hi lo ahi ve. A tu hi i thiat lel khat ahi ve amah zong. Tua hi ciangah en i tutmun khawnga tua cen ciangciang bel hi thei khente ci pongmawk in en na khentat den kei. Kha Siangtho nasepna pen a kigen thei lo. Tua hi ciangah hi lakah Abraham inah pan bang huta na sem ding ci a man, a tapa that ding ci mawk a, a that ding mah paipih to. A mual tungah pai a khut le hen, a tau tungah koih ta, a dawn lum ding mah a khut a lik veva takteh Pasian in ka mihingpa in bel hong um taktak mah ei. Abraham tua tangvalpa lawng ken ci pan ahi ve. Ei bang hi le kikawikawi a kapkap a tua mual tungah ni tha bei ding hi ve maw. I pa ta khawnga, dawimangpa gen hinte ciah kik mai ni, i pa ta in ciah ding maw. Abraham in pen Pasian zaute thah sawm taktakte Topan na lunglam le hei in, tua lai-ah mangkawm a awk, tu lai la tua tong bia in ci maw. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian pen a hoih Pasian ve. God is so good. All the time ci zia ve vua. God is so good. God is so good. Tawm khan ngaihsak lai ding, thum vei ci leng a bei ding nai. Na aw bei sawm mawk. All the time. Korea gam kong kikhawm, tha ngau le. Annyeonghaseyo, habuchi. Ong ong to ziahziah uh. Nupite pitekte khong ong ziahziah hi. Leitungah pawlpi taksa pen Korea te pawlpi taksa sa pen hi. Ka paina tengah maw, Korea ka om lai unah. In, pawlpi 30,000, a tawm pen 10,000. Cih bang hi maw kai ve. Ei 10,000 khawng paleng pawl 10 suak lo dih hia. Tua hi ciangah ka cihnopna, kilung zong kilung tuak guaiguai. A siate pen uh sia bangah zahtak. En i siate pen sawltak khat a nei, ka puai men hong paisak lo ciang nuai a nuak khawng om lai. I cianga siate pen siate banga zahtak siam ding. Korea-te siapite kilawng kha hi kei ven. A kei zong siapi Reverend khat mah Korea ka tun tate sianu tawh khatvei Doctor Yonggi Cho no sia dia ka va pai uh leh, a koi lam hiam khat ang suak khia hi ve. A mawtaw pen standby a na kisawl, na kihong khin ta. A set na kinu khin ta. Na ki-start khin. A ko ka tun to cianga a upa takin khut len inah, a hua a mawtaw bana upa 40 khawng in naihtaka ama mawtaw pan lam nihna upa teng na kigual in kuamah kilut thei lo. Mi na siate tua zata it hi ven. Thupha ngah lo mahmah lo ding maw? Tun pen billion a teci trillion a khawng pen a teng a simanei ve lawmpan. Siate tungtawn pan zong thupha luang veve hi. Tua hi ciang hih pawlpite na kitam nawn ken ci zong vaikhak nuam ing. Kha lamah na na kalsuan un. Kha lam zong na na kalsuan un la. Mate. Na leitung khuak uh na pilsak lo kei un la. Sia Khai Suan bangin hih pongpong leng hoih hi ve aw. Na hih pongpong leng ci na hoih nang om ding ahi ve. Hi lo ahi a. Tua hi ciangin ah, en, Korea gam khawng pen tua ko zong va pai in siapa noset in ci ka ni uh a ka paipih uh leh kinoset kha mahmah lo. Aman a mawtaw sungah lut ding tate, a mawtaw hawl khat hi lai. A mawtaw hawlpa kiang hi a pang lamah siapa tu lo. Ei bang a mailam tuang ka leng mawtaw i neih ma khawng a mawtaw neipa kisa lai hi ve maw. Thupi kisa. A hiangah amah pen a mawtaw nung uh a nupa uh a lut uh ahi ve. Mi na suam le a mawtaw hawlpa kisuam masa. A mai-a langkhat a tupa, ei Zomite bang mawtaw suam ni ci leng a mai-a tegel suam ding ahi ve. A nungah tun mihau taktakte pen a nungah tuang ahi ve, a mai-a tuang ngei lo. A kidalna khat ve, ei Zomite bang mawtaw bang a suam ding ngaihsun leng tua mai-a tegel kaplum phei ding. Hi pah phot ei idea pen. Ka cih takte, mi na siate uh pen sia banga zahtak. Tuate ko i kikhop detna khat, biakinn khat bang. Ko nupa tanghial a siapa in hong theih lo hi lo, va pai leng. A nuai-ah sangnu nem a cih khat om ahi ve. Siapa bang ci dih hia, en hih laitakah president i cih kamkam. Pawlpi sungah president om ngei lo. Chairman cih khawng bek ahi ve. President pen leitung lo ngal ah om ngei lo. Pawlpi sung khawngah president kici ngei lo hi. Tua zong na tel nading hong gen nuam ing. Ei mite pen president, oh, ka thahpa khawng kici gamgam mah leng kilungkim pong inah, a tua bang pen leitungah om ngei hi lo. Biakna tawh kisai ah. Tua khit takteh, tua ko kikhop den dam ah kei bang ka pai, ka pai uh cianga, a nuai-a pa, amau bel Chang Nu Nem cin, ei a in bel bang ai tam. A chairman pa hiam, ai kei le kua hiam khat in cin. Ha? A lai-atpi pa hi. Tua kiang va pai in a tua pan, Chang Nu Nem, siapa tawh kimu nuam ung ci le aman a phone line ah, hello. Amau bel, amau pau tawh kiho maw, amau pau tawh. Tuna Moksa Nem, Chang Ni Moksa Nem pau hong pai inah nang tawh kimu nuam hi ci. Siapan hong paipih to a cih mateng bel kipai thei lo. Hong paipih to a cih le bel hong paipih inah a kongkhak uh aman honsak in siapan hong na dawn. Tua lo peuhmah hong paipih to na cih kei ngal le bel kilut thei kilkel lo. Hi lian ahi ve. Ka cih takteh a siate uh a kava dan le a it dan uh. Tua hi ciang Korea khawngte pen a gam uh zong bangmah po kei ve uh guai, nek thei khat zong om kei ve. A gam uh ka et leh theikung zong po kei, suaklutang khat zong po kei. A tua zah ta gam sia lai zang, ei Kawlgam bang tun eng lua zah Korea bang a pai khate. Tu laitak bang Korea mente, mi mentete bang tun zong na et lai uh ahi ve. A inn ah nen lai uh hia. No kia bek bang nupite bang, Sia Mung Tawng zong khat vei a pawlpite tai na ngen. Bok hel hala Korea khawng, Korea ka khawng na et uh sang, Kawlpau kikhop nang kikhawm ve vua. Cin a pawlpite khat vei tai ngei ahi ve, Tulsate. A heh suak lua hi di ven. Tua hi ciangah bok hel hala Korea khawng, Korea ka khawng ki et et sangin ah, Pasian duh ni tha in ah nipi ni bang en zingsang lam kingah lo ahi ciangah, sun nai 1 a kipan ciang nai 5 nai 6 dong tu mai ding. Thu gengen ding. Ci le lah sawt tuak lo leuleu in ciah phot ni nong cih khak ding lauhuai zel in cin. A tua hi inah Korea gam khawngte pen amau a siate uh zahtak ngiat hi. Siate pen bangbang hi zong siampi hi photphot ahi teh, a siampi tutphah na koih thei phot leu cin, i pawlpi in zong mite sang thupha ngah zaw ding hi. Nan na kisin uh o. Hiah Calvary ZBC pawlpite hong vaikhak nuam ing ei. Mate, sialpi pen zahtak huaite kei thei kha manteh. A buai lam ahi zong, leitung pilna ahi zongin, note sang zong hai zaw kha thei manteh. A hiang siapi hi mim mawk ahi cianga, na zahtak hi mim leu cin, sialpi hong sawl hi lo vai maw? Kei hong gen hi bek ahi. A theih loh kal a kong gen hi lai a ve tua zong. Tua hi ciangin tua bang hileh i pawlpi a kizahtakna khat om toto leh i pawlpi a Kha Siangtho hong leng ding. Tuate ki-itna zong in Topa Jesu zong na vaikhak hi lo hia? Johan Lai Siangtho lian 13, a neu 50 le cih khawng panin ah en suk leng 54 hiam khat i et takteh, tua lai-ah note khat le khat, ken kong it mah bang note khat le khat ki-it un. Ken thukham thak kong pia hi cin. Na na gen tua bang, note khat le khat na ki-it leu cin, mite in ka nungzuite na hih lam hong tel ding uh hi, ci pan ahi ve. Amen. Hi lo va hia? Pasian mite, mite in Pasian tate hih lam hong tel ding. Khat le khat ki-it ding. Khat le khat kigum ding. Ahi lo khua kitanggup lo ding. Ahihna takah kitanggup ngam ding. Amen. Tua bang hileh Topa in ei thupha hong pia ding. Abraham zong pen Pasian a tapa hong piak ngeu takteh, bangci Pasian kiciam ahi ve maw? Jehovah Jireh i cih bang tua tak pan hong piangkhia ahi ve. A kisap bangbang a thupha a pia pa. Amen. A kisap bangbang a thupha a pia. Tuate Pasian in, Abraham aw, nang peuhmah thupha kong piak kei tak leh ci-in, kei le kei ka kiciam hi, ci ngeu hi ei. A Lai Siangtho i theihsa zong hi hang, na sim nop zenzen uh leh, Genesis lian 22, 17, 18 panin ah, 17, 18 sung na sim le cin, tua laitak limat mahmah hi ve. Hin, kei le kei ka kiciam a, na suan na khakte in mi kongkulhpite a uk ding hi, ci mawk hi. Tua hi ciangah tun Christmas hong tung ding ta. Piakkhiatna, Pasian a tapa hong piakhia, leitung mi khempeuh hong gumkhia. Tuni-in en bang lawnkhia ding hi hiam? Christmas sungah na thangpaihna lawnkhia in, Na guallelhna lawnkhia in. Mi tungah na lungkim lohna lawnkhia in. Paimang in. Lungkim lohna i cih khawng pen mi khempeuh in kinei ahi ve. Na naupangte na pate tungah, ahih kei leh siate upate tungah, upate zong nautangte tungah ahi zongin paimang ding. Kei bang ka paina peuhpeuh ah ka upate, ka khawl ding takteh ka upate ngawngkawi a, i kithuah sungin ka tungah hoih nong sak lohna uh, ka paukhialhna om leh hong maisak un ci-a a thum ngekngek ka hi ve. Mi tungah paukhialh ding, bangci dia. Hih America pen tawmkhat mun dangdang pawl kum 42 ka sep sungin ah hih America leitang pen haksa sa penpen ding, ei mite tawh kithuah haksa sa penpen ka hi ve. America i tun teh ei khempeuh kipilsak ta, kisiamsak, i mitvak ta i ciangah maw leitung thu lamah, a kha thu lamah hi lo. I mitvak pongmawk in ah leitung thu lamah. Tua ciangah mihing pen i khua khawng pana direct a Mali tungin, Mali pana hih khawng a tungte pen na khai phadiak uh ahi ve. Hong cin nam khak le hong theisiam un. Korea ka sang kah lai uh a khat pa, a khua pan uh a Zangkong hong tung, Zangkong pana Korea hong leng det a, bangmah thei lo, mi dong nuam lo. Na khai pha mahmah. Khatvei ka puan sawmna uh a puan teng tawi le cut va khesuk. Lawm, kuamah na theih mel kei leng dong o maw ka cih leh, a lai khawng in leng theih buang lo dia, ei zong master khawng kikah hi buang hi ven ci pong maw. Master ka hanga pil ci hi tuan kei ve aw. Ina a den takte a set gin za kai ve, giap a ci khat za kai ve. Bangci na hi a lawm na hih theihna sia. Mek thei mek mawh teng ka mek le giap cin khawl in kita nei ci. Tua kuamah dong nuam lo hai ci taka hai. Tua hi cianga khua khawng pana direct a amah bang ko khua kei bek tan 10 a hong ing ci lai. A tuate ka cih tak cianga khua khawng pana direct hong lenga koimah vak lote pen ka laisa baih lo. A tua dan vive i America tungte tam ih cianga kuamah zong thu dong nuam lo, i siate hong thupi sa se lo. Laitan na leu hang inn nei lopi, en mawtaw nih le thum mang nei. Cina na mawtaw neih teng khawng peuh kithupisak pongmawk. Hi lo hia? Siapa na hawl thei le zong hawl thei le lang. A manin na nei lo zong en zong inn lo, inn hoih lo hoih nei le lang peuh ci pianin. Kha i cih pen a tua pana hong luang hi lai zang lo ahi ve. Kingiamkhiatna pana kha hong luang hi bek ahi ve. Tui pen a sanna pana ngiamna luang. Kha Siangtho zong a sanna pana a ngiamna lama luang ahi ve. Kha Siangtho i cih leh pen kinuai phah. Topa Jesu zong leitung pan bawngkuang sung suak ahi ve. Bawngkuang sung suak kei a tung panin ah hong paisuk veva peuhmah leh nang le kei in tang kha lo ding hi ve. Tua ahi ve i hamphatna. Ngia in zong kua nei, van zong bu nei, dente dei le sak ding. Mihing tapa lungak nading mun zong nei lo. Zah dongah hong pai. Tua Jesu hong kingiamkhiat hang ei kongkawm gawlkawm pana suak. Tagah luvaite, tunin mipi kitang. Halleluiah. Mipi kisuak, i silh ngei lo puanlum. Hi lo va hia? I na inn ciatciat a puanlum nih le thum a nei lo bel om lo nai ve vo maw? Kei bang tam nei lua, pawlkhat paih dinga sawmsawm kai ve. Hak kei. I tuntung pen puanlum khawng kideih in a kilala, kilala, inn sung teng dim. Koih nading om nawn lo. A buang nading nangawn zong koi lai ta buang ding ci zong, ka nupa va tun a buai kei. Ina, eite sanga haksa zawte in a ngahkhak nading mun a va buang ding cin ka inn sungah a ip dimdim a khol venvan kai ve ua. In tun bel a lui peuhmah deih nawn lo ci ta leuleu ina. Nikum khawng ka dek a lui peuhmah lak nawn di lo. Ci thak thei ci nong na maizum lo maw sia pau ci huai sa ing mate. I neih ma khawnga mi nong pia le a lui nangawn zong a kideih lua hi teuteu pen. Mihingte pen nuamsa semsem leng kigilo semsem hi veu. Kiphatsak. A tua zong kiphatsakna khat hi pai maw? Topa lungdam ing i cih ding pen kici thei lo maw kai. Topa hih zah thupha nong piak lum lo. Tua ciang David kumpi pan kei le kei innkuanpihte nang a ding bang hi lel kai viam Topa. Nong phawk tham ding. Kumpi Pasian a it mahmah. A khialh le zong Topa nong that ning ei a cih le zong leivui kia Topa kei leivui bang hi lel ngei ci. A kap ngeungeu pai. Sam 50 na nen ve ua David kahna. Topa na kiang pan hong hawlkhia kei in. Nang tawh lo kei nungta thei keng. Nong piaksa lungnopna tawh Kha Siangtho hong laksak ken, na thum ngeungeu. Khatvei hong mawh pen David in tamsa lo ta hi ve. En bel mawh zel, mawh zel, kiphasak zel, phamawh sa lo paipai. Thupha pen mi za ngah zo lo pai ve. Pilna zong mi za ngah zo lo pai. Tua hi ciang ei Zomite, tuni a kipan thupha i ngah nading kibawl tua Christmas ah bangzah kipia kiding na hiam? Na nuntakna, na sum le na pai. Abraham in it pen a tapa pia. Pasian in khat a neih sunsun a tapa hong piakhia. Abraham in a neih sunsun a tapa piakhia hi. Tua hi ciang tuni-in u le naute, i kalsuan ding dan, i nuntak nading dan, piakkhiatna. Tuni-in Topa kiangah ki-apkhia ni. Mate. Topa kiangah kipiakhia ni. En, hih laitakah Thuhilhkikna 28:1 panin a 14 na sim leucin, tua tungah zong ka deihna bangah a nungta a, a kalsuan mite, keimah in mi khempeuh sang ka lamsang zong, a nambat khatna en leucin, nambat khat ciang a lian 28 a neu khatna pan en leucin, keima deihna bangah nungta mite mi khempeuh sang ka lamsang zaw ding hi. လူတကာတို့ထက် ငါချီးမြှောက်မယ် ci mawk ahi ve. Mi khempeuh sang ka lamsang ding cin. Tuni-in Topa deihna i sem taktak hiam? A kei a kipan tua kong gen ta, no zong hi tuan lo. A kei zong a kigengen kai ve. Tua hi ciang keima nuntakna zong ka sem taktak hiam? Khat veivei takteh, tunungin a Sia Do Khup in lai-at khat, tunung teng a cina lua hi tua kai ve. Topa, sem ing ka cih zong nang a ding zumhuai lel. Pia ing ka cih zong nang a ding zumhuai lel. I Khamtung gamah hih Pasian na nakpi ang sem in Sia Do Khup le Sia Kam Hau le Tuang Khang Thak, Sike Khaite pawl, tuate Sia Pau Lian Mungte pawl, tuate kuakua hiam, Sia Do Khup bang tua tui, nikum lam khat a tui khan lai-a i Zogun khawngah a nuntakna kipiakhia, a vaihawm tangtang hi in maw. En, amah bangin zong gen, Topa sem ing ka cih pen nang a ding zumhuai lel. Pia ing ka cih zong na mai-ah bangmah hi kei ci. Tua a cidam loh, tunung khat a cidam loh khat a a gen lai pan a ngatkhiat ahi ve. Tua hi ciang Pasian mai-ah pen ka piakna tam lua cih zong hi thei lo. Tunin Pasian aw i kha bil bek tawh kiza thei hi. Pasian aw pen i kha lungsim bek tawh kingai thei hi. Tua ciang u le naute, tunin Topa kiangah khatvei, Topa in kei a dingah hih zah tang kipiakhia. Topa, nang a ding ken man kam kong piakhia ding hiam? Nang lungak nading a nei lo, ngia in kua nei a, vasate in bu nei hi. Keima lungsim sungah Topa hong om takpi in, tuni a kipan nang a ding hih theih zan ka hih theih tawpin ka kisuahkhiat zawh nadingin, upate ahi zong, pawlpi mite ahi zongin, ei thu-um mite, kei a kipanin ah, tun la sa ni in ah, i vekpi-in ding ni in. Mate, tin atsa na nei uh leh, i computer lente nong thu un la, sa ziahziah ni ei. Guitar tumte la mai-ah pai vo. Worship makaite. Worship makaite zong nupi la teng worship makai ding hon khat na kiseh. Tawm lua uh teh. Hih pah ngiat ahi ve. Tua ni pen pa pasalten naucing dingin kithawi. Ken tuni in hong seh pah ning ei. Hih laitakah cingbawi khat bekbek lomlom hong din pen hi khin lo. Keima lungsim sung hong om in a ci hi ei. ZBC 85, Jesu in vanah tokhom nusia a, F. Ka tu lo sia. Jesu in vanah tokhom nusia a, mi a ding leitung hong pai zo. A hong puak dingin Bethlehem khua sungah a hong puakna dingin om lo. Ye Topa. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om in. Keima lungsim sung hong om takin, vantung miten pengkul tum hi. Amen. Hih hang ginal lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta hi. Hi ei Topa, keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Amen. Keima hong om ta in, nang a ding omna om hi. Kia hi zong tua nei a vasa in zong, singdawna bua nei uh hi. Amen. Hih hangin pen gam Jesu hong lai, a lupna leitung bek ahi. Amen. Halleluiah. Keima lungsim sung hong om in, nang a om hi. Keima lungsim sungah, keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Jesu zawhna tawh pai sung ciang, pengkul aw tawh pai ding a, pai ding hi. Ama keima hong sang hi. Amen, halleluiah. Keima lungsim sungah hong om in, nang a ding omna om hi. Amen. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om in, guan maw ka deihna. Hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. I vekpi-in Topa kiangah i awte suah ngen thu ngen ziahziah ni. Halleluiah. Amen. I vekpi-in thu ngen ni. Topa aw, ka lungsim hong hon in. Tuni a kipan nangmah hong om in. Nangman hong makaih in. Natna sanna neite, tuni Jesu hong pai in, natna sanna ngah nading hi. Na guallelhna pan gualzawhna na ngah nading hi. Hong kiniamngetna pan hong kilamsang nading a Jesu tuni leitung hong pai hi. I vekpi-in thu ngen ni. Halleluiah. Amen. Topa lungdam ung ei Topa. Tuni leitung hong paina Topa, kinem ngiam mite, a zawngkhal mite, a na mite, lamsang in damsak in hong pai a, kote mawhna khempeuh hong puakhia dingin hong pai a, ka mawhna khempeuh hong puakhia in. Tuni mi siangtho nong suahsak man Topa ka lungdam hi. Na ta nong suahsak man ka lungdam hi. Topa, zawnna pan hauhna ah leivui pan hong lamto a, aw Topa, mengtate nong tusak khawm ka Pasian, lungdam lua ung. Pa aw, tuni ka gen kammalte, nangma Christmas ka dawnna uh ah, Pa Pasian, nangman na tapa neihsun khat nong pia a, tua tapa bawlsak in, a sawt loin pengkul aw tawh hong pai kik ding a, Topa, tua lai-ah vanlaizawl ka vekpi-in ka kimu mah ding uh hiam? Pa aw, ka vekpi a kimu ding ding un, ka nuntakna bei ma-in nangmah kiang ki-ap in, a kipia zo na tate hong hisak ta in. Abraham in a tapa a piak tak ciang Topa na lungdam lua in, Abraham aw, thupha kong piak kei tak leh na suan na khakte in mi kongkulpite a uk ding a ci-in, na khantawn a tawntung nangmah thupha kong pia ding hi, na ci mah bang tuni-in na thungai na tate a vekpi-in Topa, tua kipan a nuntakna sung khempeuh a suan a khakte sungah thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin Topa tai natna, kawng natna, damlohna tuamtuam neite Jesu liamna hang kum tuni lai pekah damsa men Jesu min tawh lungdam thu kong ko uh hi. Aw nasepna guallel mite gualzawhna daupaina ngah dingin Jesu min siangtho in thupha ka pia uh hi. Aw tuni in ah Topa Pasian natna tuamtuam a nei na tate ka theih loh na thagui natna, ngawnggui natna, aw mitkhui natna kipan ahi zongin Topa Pasian tua pa kipan zelkal lungtangte natna nei mite Jesu in kum tuni lai pekah hong piaksa tua damna in khat ciat tungah tung ta hen. Aw Christmas a vekpi-in nuamtakin zang thei ta uh hen. Tu laitakah inn lam hong ciah ding Zangkong a om siapa tawh zong a vekpi-in lungnuam sinnuamtakin kimu un na Christmas dawnkhawm ziahziah ta uh hen. Totung pawlpi mite khempeuh dawnna in Topa nangmah hong dawnna un a mawkna hi lo a, nidang tawh kibang loin lamdang takin na tate thupha hong piaksak ta in, na tate tawh hong kithuah panpihsak ta in, a lamdang takin Kha Siangtho in na pawlpi sung na sem ta hen. A biakinnpi lei ding uh le a lam ding uh zong aw Topa manlang ta zawh theih nading uh na tate in Abraham bangin a lianpen a piakhia ngam, nangmah bangin a lianpen a piakhia ngam na tate hi ta hen. Jesu min siangtho in thupha ka pia uh hi. Kha lamah picing ngiatin gualzo ta uh hen. Aw kha lamah Topa Pasian, halleluiah, kha mitte uh vak henla nangma awnem a za thei ding kha bilte hong honsak ta in, hong makaihsak ta in. Tuni hun a pan a lai tawp ciang nong gualzawhpih man Topa lungdam ngiat ung. Aw tuni a laitakah hun hong pia siapa om lo vang siapa hi zongin, pawlpi mite upate teng khempeuh hi zongin, nubute khangnote hi zongin, aw pawlpi mite khat ciat khat ciat tungah a kigen zo lo thukikna ka Pasian in a za a zan thupha hong piaksak ta in, a innkuan ciat a Christmas lungnopna tung ta hen, suahtakna tung ta hen, daupaina tung ta hen. Topa na khut sungah ap leh na tate ka Topa Jesu min siangtho in thupha pia in, na khut sungah ap in thu kong ngen uh a, Topa Pasian tuni hong pai na tate mimal pakhat ciat tungah Pa Pasian in tapa khat bek hasa lo a hong piak ngamna, hong itna thupha hi zongin, Tapa Jesu Khrist in a nuntakna liam a thupha khempeuh hong kengsuk a leitung hong paina, hong hehpihna thupha kicing ahi zongin, Kha Siangtho in lam hong lak a hong makaihna le Topa hong kithuahpihna thupha kipawlna in tu le a tawn a tawntungin pawlpi mi teng khempeuh na tate khat ciat khat ciat tungah kipin om tawntung ta hen. Amen. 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 Halleluiah. Lungdam ei, na vekpi in Topa thupha. Topa in Christmas lungnopna suahtakna takin hong tuamcip ta hen. Praise the Lord.